Е Дала Ӏазза ва Жалла. ТӀаккха къудси хьадисехь Дала Ӏазза ва Жалла: «فاستغفروني أغفر لكم», боху, шегара гечдар лаха аша, ша гечдийр ду шуна. «وسارعوا إلى مغفرة إلى ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض». Иштта ялсамане сихо е аша, боху Дала Ӏазза ва Жалла, вай кхорамге, муха ялсамане ю иза? Стигланаш, латтий оццул шуьйра йолуш йолу ялсамане ю иза. «أعدت للمتقين», хьанна кечйина ю иза? Делах кхоьручарна кечйина ю иза. ТӀаккха хьанна кечйина ю, боху Дала Ӏазза ва Жалла: «الذين ينفقون في السراء والضراء». Шаьш халонгахь болуш, шаьш аьттонгахь болуш а, сагӀина шайн дохнах, сагӀина хӀума лучарна кечйина ю ялсамане. СагӀина хӀума ялар, цу тӀехь сацале а вайн кӀеззиг сагӀина хӀума ялар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша стигала хьала а ваьккхина, ламазаш тӀе а даьккхина, лаьтта букъ тӀе вахьа ваьлча, дуьххьара цо аьлла: «Тасаддакъу», ду. Тахана вала а велла, стаг къонах юха кху дуьнен чу юхавогӀур вара ша аьлла, цо дина долу къамел Дала Къуръан аятехь: «لولا أخرتن إلى أجل قريب لأصدقن ولأكونن من الصالحين». Ша сагӀина хӀума лур яра эр ду-кх дуьххьара къонахчо. Цуьнан маттехула лелаш дерг хӀун ду? Ша юха кху дуьнен чу ваьлча, сагӀина хӀума лур яра эр ду-кх къонахчо. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь хьеха ма дара, сагӀина хӀума ялар, ша халонгахь волуш, ша аьттонгахь волуш, нагахь санна цо сагӀина хӀума лахь, и санна болчарна кечйина ю ша ялсамане, боху Дала Къуръан аятехь. «والكاظمين الغيظ», оьгӀазло шегахь хуьлу, и оьгӀазло. Цунах и юхатоьхначунна юхакхаьчна ю боху Дала Ӏазза ва Жалла ялсамане. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «من كظم غيظا», нагахь санна оьгӀазло, цхьа оьгӀаз, къонах оьгӀазвахча, и оьгӀазло нагахь санна цо юхатоьхнехь, «وهو يقدر على إمضائه أي إنفاذه», шен цхьа вон болх бан ницкъ кхочушехь ша оьгӀазвахча, хӀетте а нагахь санна и юхакхеттехь, «أملأه الله أمنا وإيمانا». Оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла цуьнан дог ийманах хьалузар ду хьуна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Жалла цунна тешам лур бу хьуна боху. Кхерамазалла а лур ю хьуна цунна боху маьӀна ду цуьнан. «والعافين عن الناس», ткъа иштта ялсамане хьанна кечйина ю, нагахь санна шена цхьа вон болх бича, шена цхьа вас хилча, нахана къинтӀера волуш волчунна кечйина ю хьуна ша боху Дала Ӏазза ва Жалла и ялсамане. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара: «يقال يوم القيامة», кхана догӀу долчу къематдийнахь, оцу Ӏарасат майданахь эр ду-кх: «ليقم», хьалагӀоттийла, «من كان له أجر على الله», Дала цунна хьайла еш ял ерг хьалагӀоттийла аьлла эр ду-кх, кхана догӀу долу къематде вай дукха дийцина-кх иза. «يوم يجعل الولدان شيبا», бераш къежлур де ду иза. «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه», дех, ненах, йишах, вашах уьду де ду иза. «يوم ترى الناس سكارى وما هم بسكارى», нах малаза бехна гун долу де ду иза, доккха де ду иза. Оцу дийнахь, оцу Ӏарасат майданахь Дала Ӏазза ва Жалла Делера кхайкхам хир бу-кх. Делера ял, оцу Дала ял дӀаяла еш волу нах хьабовла аьлча, «فما يقوم إلا الإنسان، إلا الإنسان عفا». Ша гечдина верг бен хьалагӀоттур вац аьлла цу дийнахь. Ша дуьнен чохь нагахь санна шена цхьа вас хилча, шена цхьа вон болх хилча, оцунах вон кхетта гечдинарг бен, кхана догӀу къематдийнахь хьабовла, Дала ял дӀаяла еш болу нах аьлча, хьаваьлла ву аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул совнаха цхьа къонах Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а веана цо